amin asa nga lubungan, nabukel ka iimnasan, tatiba suldi ka namulita. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ilagip tayo ni San Ignacio de Antioquia, may nga obispo ken martir. Inted na matibagina nga simurot ken ni Apo Jesus, in sakripisyo na ket nagbunga iti ado. Dawaten tayo matiti Diyos, na maitid tayo kumamot ti bagbagi tayo, para iti panakaiwaragawag, panakaisak napti ibanghelyo. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Sika nga kami. imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, maidaydayaw ti iglesyam, babaen ti panangpaneknek dagiti martires, aramidam kadi, tati nagloryaan na pan nakamartir ni San Ignacio, iso anang iragpat kenkwana ti agnanayon a gloria, iparagpat na met kada kami ti diagsarday apan nulong mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Itultuloy kakabsat ko, titumulad kanyak, nang ipakita kami itinembag a pagtuladan nyo. Tuladan nyo met nga rod, dagiti sumurot iti daytoy. Namin adun nga imbagak daytoy kada kayo, ket ita, ibagak manen, abuyugan dagiti lulwa. Adu dagiti agbalin akabusor, ti ipapatay ni Kristo iti krus, gapu iti panagbiagda. Agtungbaldan to iti infierno, Diyos da ngamin tigartem ti bagida. Pagpalangguad da dagiti rebeng da kumakit di nga ibain, get dagiti laeng na ilubungan abambanag ti pampanunuten da. Ngem da tayo, makipagili tayo sa dilangit, ket sigagagar tayo nga agururay, iti ay ti mangisalakan kada kayo, nga aggapu sa dilangit, ni Apo Jesucristo. Baliwanan to da ito'y nakapoy, ket matay abagi tayo. Pagbalinan nanto akas iti nagloryan abagina, babaen iti sumet laeng apan nakabalin, ama magturay kenkwana iti amin abanag. Kakabsat ko, napateg kayo unay kanyak, ket mailiwak kada kayo, da kayo ti ragsak ko, da kayo ti balangat ko, isut gapuna ay ayatek akakabsat, ang agtilen ed kayo as ititibker, iti panagbiagyo iti Apo. Ti sao ti Apo. Pinukaw ti Apo dagiti amin a pagbutngak. Iti amin etsyempo agyamanak iti Apo, jakto agsardeng nga mangidaydayaw kenkwana. Idaydayaw kunto gapu iti inaramid na, amin a maidadanes dungeg ket agragsak kuma. Danggayan dak ang mga tanok iti Apo, when agmaymaysa tayo ang mga daydayaw iti nagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak, pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Kumita ken kuana dagiti maidadanes ket maragsakan da. Pulos asaan danto a mabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da.
aywanan ti anghel ti Apo dagiti agbuteng kenkwana, ket ispalen ay da iti amin a pagpeggadanda. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Ketamin tu maited tuken ka. Hallelujah. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagak ti pudno kada kayo. Saan nga umado ti maysa a bukal ti trigo no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat iti biyag na mapukaw nanto ket ti gumura iti biyag na ditoy lubong. Salimetmetan nanto ti biyag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak masapul asuruten nak. Tano sa dino ti ayan ko, addan tumat sadyay ti adipen ko. Ti si asino man nga agserbi kanya, padayawan to ti Ama. Ti Ebanghelyo ti Apo. Napintas na ito'y Ebanghelyo tayo. Maibagay unay, ken omisula unay. Nga niya ti kuna ni Apo Jesus, ti na saan nga umado ti bukal ti trigo no di marigreg ket matay, marigreg iti daga ket matay. Anya ti ibagbaga na daytoy dayay self-sacrifice. Iso ti kasapulan tayo. Iti lubong dagiti mangidadaulo ti gobyerno masapol at tepeden dayay pagayatan ti bagi ag sakripisyo tapno pumintas ti ili. Tano ti umuna nga panunutan ka di bagi, iso di jay, self-serving community, self-serving culture, madadaal. Ti pamilya, anya ti pamilya tayo dito Pilipinas. Haan nga umanay dito no regular worker kalaeng, marigatan nga umangat ti pamilya. Kasla kung madagita first world countries, Canada, Amerika, kadadagita Europe, uray no kuna tayo nga blue collar job. Mabalin mo nga isalakan, mabalin ka nga makaprovide ti gamit mo. Dito Pilipinas, no makininaldawan ka, kakaasi ka. Anya ti may nga solution na kanya tayo, adal. Kakasano ti agpaadal. Dito self-sacrifice manen. Masapul nga ti padandanan ng kintatang di para kanya da, tapno makaangat di ubing. Ta iso ti mangiyangat dayjay pamilya. Kasano ti dayjay ubing mat masapol nga ti sakripisyo na agsakripisyo matay ije pagayatan na nga bukbukod tapno masurot no anya ti requirement ti basa tano di bagbaginan ti suruten nan di pagayatan ti mapukaw. Kitaan nyo ti sakripisyo dagiti naganak. Kitaan nyo dagiti heroes tayo anya dagita OFW imaginem ta panawam ta anak mo pamilyam mapangkad di agtutuok. Tapno laeng kayat mo nga iyangat di pamilya. Nagdagsen nga panunutin nga nudaduma ka. Nagapo di sakripisyo nga agin na dayon tunukwan na sa bali inobra di dadtoy, sa bali di inobra di nagbagbagi ti masurot di jay. Katapno maiyangat, ado dagitay nagbalbalay giti anak na di sakripisyo da nga ikarkarigatan da nga panawan uray luwa ti katukad na tapno agbalay gi. Dayjay ti kunana nga dayjay marigreg abukal, masapol nga matay tayo, iji bukod tapno agbunga iti lubong ti pamati tayo. Anyamot ti maitid na kanya tayo, ni San Ignacio Antioquia, in kuanamot, inted na tibiyag na, nagsakripisyo, na martir, pinatay, inted da ti darada, imbuyat da ti darada, kunada ka the blood of the martyrs. The seed of our faith kunana day jay sa won dagiti darada iso ti bini ti pamati tayo tapno adda pa nagsakripisyo da inted da ti biag da tapno mairumong buti pamati
Kasi matlakan niya tayo Dahil inaldaw nga karkararag yun toy. Dahil inaldaw nga panagkayo. Panang mabalimot ti maturog ko Mabalimot ti agil-ilad ko mga agkap-kape. Ngam data managkarkararag di tayo amumot no inyan tumati ibunga na iti pamati. Ti paden di para iti bagi. Para iti pamati. Sino ti pagtuladan tayo gamin nga imuna ni Apo Jesus. Gasam tayo isuna imay bimaba. Imbuyat na ti dara na ilan sa iti cross. Ngam, di pan nakatay na. Sa nagungar, iso ti nagrong buwan, ti pamati, iti sangalubungan. Di ti panangitid iti bagi nga kung kunana. Kamabalin tayo nga suruten. Iso ti tarigagay tayo nga kas Kristiyano, agsakripisyo, tapno agungar, at baro nga biyag, at dadakdakil nga biyag. So dati kung kunana nga masapol nga matay, ti bukal, ti trigo, tapno umado, masapol nga matay, tapno agbunga iti ado. Kadi di basit nga sakripisyo tayo, di tayo amuno kas anong tumot ti panagbunga na iti ado. Di basit nga panangtipod di para bagbagi tayo, baka di tayo mapanunot nga dakdakkel tumot ti bunga na para kin ni Kristo. Ibiyag mi waya itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iti adaton kadagiti imam ket may ipaay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo inawat mo ni San Ignacio idi indaton na ken katibagi na akas trigo ni Kristo ket nagbalin ada dalos a tinapay babaen ti pannakamartir na awatem kadmet daytoy daton a pagayat mi ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tini San Ignacio de Antioquia. Anagasat a martir mo babaen ti panangibukbok na iti dara na. Impakita na ti pamati na ken ka ket tinulad na ni Kristo. Kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Kat pagbalinem, tapagbalinem ang nalagda dagiti narasi, ken nabilag dagiti nalapit, tapno agpaniknek da nga agpaay ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit, ket ditoy daga, daydayawin mi tadayag mo, ket kunami. Ti langit ken dagan apnoda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay iti nagan ti apo hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo biig ka akin na santo kat sika ti gubwayan ti amin akin na santo dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi a pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya.
Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak. Ngem ti may salae nga sa mapaimbagton ti karon. Kumaraharag tayo. Apo babarwen na kam kadi, babaen ti tinapay, ana ilangitan nga inawat mi itapiesta ni San Ignacio. Ipaimo kadi tati sao ken aramid, napaypayso a Kristiyano kami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken kay iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Into no bigat, aglualo kay to basiten, mapangkam di Isabela tatta, kamaki anniversary ken ni Father Atong, dayay naparan mi di Isabela ikararagan nyo, ta na 25 years na meten nga padi. So ang putak to ti rabi ino bigat palubos ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.